Skelterrace. Dat hawwe we foarich jier ek al, of 3 jier ferlyn ek al in kear dien. En dit jier dogge we it wer. En miskien dogge we it dit jier noch wol in kear mei Tsjan fan Kafee Us Thús. En dy hat it 3 jier ferlyn al foar it earst organisearre. It giet goed of net? Ja. En wêr moatte je no op lette by sa'n race? Wit ik net. Goed nei foaren sjen. Snel traapje. En mear wit ik net. En is it ek swier? Want it sjocht der bêst wol swier út. Ja, want de lêste yn de bocht giet hiel swier. Ast yn de bocht giest en dan yn de traap is it ek wat swierder. Moatst fol kracht jaan. En dan giest wol wat hurder. En hoe fiele dyn fuotten no? Moe. Wa gean winnen, de jonges of de famkes? Famkes. En wêrom tinke jim dat de famkes sneller binne? Dêr omdat dy stoerder binne. De famkes binne stoerder. En wêr moat je no op lette as je meidogge oan sa'n skelterrace? Wêr'tst del moatst. En hoe'tst de bocht om moatst. En de skelter net kapot meitsje. Gjin lekke bân krije of sa? Ja. En gjin stive stjoer krije. It hâldt nochal wat yn as ik dy sa hear. Wa wurdt de winnaar, in jonge of in famke? Ik tink in jonge. Hast al in favoryt? No, noch net. Mar ik tink dat hy der aan wol komt. Oh, dy spylst falsk! Omdat wy natuerlik allegear hjoed ús bêst dien ha, is der ek foar iderien in priis. Tuerlik. By in earste priis heart natuerlik net allinnich in medalje, of wol jonges? Dus foar Jitsanko in hiel grut applaus foar de earste priis! No, neffens my hast der wûn, of net? Lokwinske, hoe gie it? Goed. Hey froulju, no even ien dinkje. It is toch jammer dat it in jonge wurden is, fine jim ek net? Ja. Mar oan de oare kant, jim hawwe wol prizen, sjoch ik wol. Ja. Wa giet takom jier winnen? In jonge of in famke? Famke. Goeie. Wat binne jo oan it dwaan? Ik sta te wachtsjen op in frou. Aha. Maar dy makket it hjir even skjin. Wat seinen jo? Dy makket it hjir even skjin. Aha. Sadwaande. Dy makket it binnen skjin? Ja. Is dat wol goed? Ja, dat mei bêst. Mar dit is wol faker sa dat je even stean te wachtsjen? Ja, ja seker. Sjoch, we dogge it even tegearre in bytsje. Ik bin al ôfkeurd. Dan help ik har even. Oké. Sadwaande. Jústem. En jo binne altyd wat rapper as in frou? No, sjoch, dy frou dy binne te krekt. Ja? Hè? Dy moat alle hoekjes en gatsjes en alles moat goed skjin wêze. Sjoch, dat sjogge wy toch net. Nee. Sjoch, no aan thús wer even oan de gong. Even de haar knippe. Kin no noch. Ja. No, dan is it gebeurd. Hoe? Ferjoerd. Ja? Ja, net? No, dan ha je in maklike dei hjoed. Ah, ferrek mar. Ja, dat is allegear kopwurk. Hjir binnenyn is ek allegear kopwurk. Hoe kopwurk? No, krekt sa 'k sis. Moatst de kop der even by ha. It kin meitsje? Ja, wis. Is der gewoan in spuit derop sette en. Nee, nee, sa giet dat hjir net. Nee? Nee, nee joh. Hoe dan? Ah joh, komt der sa karakter. Mei in doekje der langs en klaar? Nee, dat docht de frou wol. Dat docht de frou, hè. Mar wat dogge jo dan? In bytsje stofsûge. Stofsûgje? Ja. Dan hoege je de kop dan net by. Ja, mar niks, dat is, dat is kapwurk, man. Hoe sa? No, dat ding moast hiel foarút driuwe. Nou, straks ek noch dat yngewikkelde haren knippen dus. Ja, dat komt der ek noch by, dat is ek wat kapwurk. Ja. Mar dat, ah, dat moat even mei de kettingseage. De kettingseage? Ja, der sitte wat grauwe takken op. En meitsje der ek noch in moai figuerke yn? Of? No, nee, moat mar net. Hy hoecht allinnich mar even skeard te wurden. Krekt as jo? Nee, dat hoecht by my net. Oh, oké.